Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer muiqdui dui-eu aryamq tiq yamq tserdov naeqlaf-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf gharduq aryamq par biflaf mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Iqnan laer aernya aryamq keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef naeqlaf-euq heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Sanqpaq Miqyaer cawba-eu mirnae mae. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq biflaf-eu mirnae mae. Sanqpaq Miqyaer ngaeqghae naeqlaf-eu mirnae mae laer ngar jan ma. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Guiqlanq huiqmya Miqyaer-or laer nuima lafkhoer nae maqaer, maeqboeq nae maqaer, yawqshawq yawqmir navluf aerkhof aerkhof-aer daefluf ma. Yawqha-euq daefzir lafkhoer khawfni aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof-eu taqngae laer yawbae dawq ghaq bifmawf mir-a. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqdui-anr bae-euq yawsanr pyeuf-awr, aqdui-anr yawqjeq navluf taqghmq yur naeqlaf-euq-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Gaq-eu iqnyir deuq ghae yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu, gaq-eu iqnyir deuq tiq ghaq sar tiq ghaq, yawqghaq navluf-ur khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq maqaer, ngaq nae ngaeq-eu video deuq tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Nymrcif khawf aqduimaf aryamq tiq yamq parya mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf khar-eu. Guiqlanq huiqkhof nya-eu daefzir laer aryamq nymr nymr zmq-awr par dzawgeuf ghae ma arlawr. Guiqlanq huiqkhof nya laer ngaejawr-aq, Jarlif dmqlan guiqguiq-aer ngaeq nar maqgeu ircoer-a arlawr. Aerkhawfni, nuijeq khawf mr paq sar paq-aer ghawqmya jeq jav laer arlawr. Ghae mirnae, aqyawf gar yawf hawhaw-aer, Sanqpaq Miqyaer harbi noeqdov lar-eu lof-aer tserdov tserdov-aer ngae jeq pyeuf ma. Dawqmaeq maeq-aer sanqbof yawhuiq 26 yawzaq 1 nae 3 lafkhoer aqduimaf hawngae jawr-aq, aqjox yamawr-eu nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Kaqnaq mirkhanq-anr maqir-eu siq khoer, Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr dawq heulof-aer bif-euq mae. Aqjox bif nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr sheuqghae bosav-awr nae guiqlanq bif-eu baqdanae, jeqbir of-eu mirkhanq-anr maqngeur nar, Kaqnaq mirkhanq-anr irkeuv-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nae nawmaf-anr bif-euq mirnae, mirkhanq khoerkhanq-anr nawmaf nae kadzaq kardawr lafkhoer shiqbae bae le-euq arsiq arlu deuq khaqpuq-anr dawv-anr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr jav-eu jawrduq-anr, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr jav-eu jawrduq-anr laer aer-eu mae arlawr. Aqkaq gar ngar maqgeur-eu mirnae, aqkaq gar jawr boftaq nga laer ngar maqhaw nya arlawr. Miqyaer ma-eu Jarlif jawr boftaq nga laer ngeur nar, သင်၏ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရား၏ နာမတော် တည်စေရာသို့ ရွေးကောက်တော်မူသော အရပ်သို့ သွား၍ Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr jav-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae tserdov taq-euq jawrduq khoertsanr le-awr nae laer, aqduimaf nymq-mr sarkaq-anr ya aer le nar, aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq, Kalizaq deuq uiqler duq-aq, uqduq tanqnymr pyeuf mae arlawr. Uqduq tanqnymr-anr le-awr nae laer aqduimaf hageuf kar-eu. Aqjox ya aer le nga laer ngeur nar, aryamq khoeryamq lafkhoer pirma geufluf-eu ghaq jawrgar le-awr, maqbyav zir daef-eu Miqyaer ngamaf-anr biflaf-euq mirnae, aqpoeq aqpiq deuq-anr sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq jeqbir of-eu mirkhanq-anr ngamaf irkeuv shaw maqde laer maeqboeq nae ya aer le-euq mae. Maeqboeq nae taef-aer aer-awr nae maqza. Kadzaq kardawr yawqjeq navluf-euq lafkhoer, shiqbae bae le-euq, keuvbae bae le-euq, nmqbae bae lar-euq, ceuv-awr nae, pyav-awr nae, khaeq-awr nae, khaqpuq-anr dawv-awr nae, Khoerngae khof pirma geufluf-eu khoerghaq jawrgar le-awr nae, ngaq poeq ngaq bawr deuq-anr, aqpiq aqbawr deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae sarjax biftaq-euq lof-aer, ngamaf-anr bif ma laer aertaq-euq mirkhanq pyeuf-eu Kaqnaq mirkhanq-anr ngamaf irkeuv shaw ma laer, kharpuq khoer ciq-ir nae yale-euq mae. Kharpuq khoer ciq-ir nae ya aer le-euq mae. Gar yawzaq smr-anr guiqnav yamawr-eu mae. ဘိုးဘေးတို့ အား ကျေးဇူးတော်မူသော ပြည်သို့ အကျွန်ုပ် ရောက်ပါပြီဟု ကိုယ်တော်၏ ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရားအား ယနေ့ အကျွန်ုပ် ဝန်ခံပါသည်ဟု ယဇ်ပုရောဟိတ်အား ပြောဆိုရမည်။ Uqshoe aer ghae lof-aer Sanqpaq Miqyaer nga taq ngaq nar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Kaqnaq mirkhanq-anr maqir ur minav-aer dawq bif-euq mae. Jawr bif nga laer ngeur nar, Irjirtuv mirkhanq-anr nae nawmaf-anr sheuqdov laf-euq Miqyaer, Kaqnaq mirkhanq-anr mawrner aqcoer hawr-eu byaqbyaq uir yoer-eu mirkhanq-anr nawmaf-anr ngar bi irkeuv ma laer Miqyaer nae dawqma sarjax bif-euq mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, arkhof arlav myanrlar-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Kaqnaq mirkhanq ir-anr mae. Kaqnaq mirkhanq ir-anr ngaejawr-aq, Kaqnaq mirkhanq-anr Miqyaer nae bif-euq, dawqma sarjax bif-euq mirkhanq-anr ir-anr nae, kadzaq kadawr yawjeq navluf lafkhoer shiqbae bae le-euq arsiq, nmqbae bae lar-euq ghawqnyoer, uqshoe aer lof-aer lawq. Dawqtawvluf pyav-awr nae tseuv-awr nae, kharpuq-anr dawv-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr jav-eu laer aer-eu jawrduq, tserdov taq-euq jawrduq-anr, khoerngae khof pirma geufluf-eu ghaq jawrgar le-awr, ya aer nar, uqduq tanqnymr-anr le-awr, khoerngae khof saqlaq geufluf-eu ghaq jawrgar le-awr laer aernar maqlaeq nya arlawq. Khoerngae khof Miqyaer nae tserdov taq-euq saqlaq geufluf-eu ghaq jawrgar le-awr, aqpoeq aqpiq nae ngamaf-anr sarjax biftaq-euq lof-aer, ngamaf-euq aqpoeq aqpiq deuq-anr Aqda Miqyaer nae sarjax biftaq-euq lof-aer, ngamaf Kaqnaq mirkhanq irkeuv shaw maqde laer, kharpuq khoer ciq nae ya aer le-eu mae. Gaq-eu nyir deuq, garkawv heu-aq aqjeq nga laer ngeur nar, Irjirtuv mirkhanq yaqkhav 430 khof geuf-awr nae, shaqshaq zanqzanq-aer Sanqpaq Miqyaer nae Irjirtuv mirkhanq nae bibuq-ir-awr, garma kanrli Miqyaer nae sheuqghae-euq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr ghawqmya pov puiq-euq, ghawqmya pov Miqyaer-euq maeqshi mrlaeq-euq, ghawqmya pov Miqyaer-euq maeqshi mrbanq khawf, Miqyaer-aq nuima manr Miqyaer pyeuf-eu mirnae, nuima ghawqmanrni dzeurlov ni taq-awr nae, Kaqnaq mirkhanq-anr sheuq-anr ghae-euq Miqyaer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Kaqnaq mirkhanq-anr sheuq-anr ghae-euq Miqyaer, aqyawf-euq guiqlanq-anr maqbi ngae-eu gharduq, aqyawf-anr guiqlanq bi huiq khof-eu gharduq, Kaqnaq mirkhanq-anr maqir ur minav-aer dawq heu bif-euq mae. Miqyaer-euq dawq mae, tsawrhaq dawq maqngeur-a. Miqyaer nae nawmaf heulof-aer yajanr mae de laer aer-eu nar, yajanr-eu mae. Tsawrhaq aerluf maqngeur beu, tsawrhaq ya nae aer-eu nar maqjanr-awq ya siq. Miqyaer nae aer-eu nar yajanr-eu mae. Tormar-iq, aqduimaf nymq-mr-euq sarkaq-euq Kalizaq deuq jir, Sanqpaq Miqyaer ngaq pyaq-anr guiqlanq khoer biflaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer ngaq pyaq-anr khoer sheuqghae laf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer ngamaf-anr ngaq pyaq-anr khoer cawba naeqlaf-euq mirnae, guiqlanq huiqmya Miqyaer-or laer aer-eu, sarkir yabi anr-eu mae. Maeqboeq taef-aer ngaeq-awr nae maqjir-a, sarkir yabi anr-eu mae. Yawbae ngae mir aer ghae-euq lof-aer, coeqdoi khoernar tiqjeq maqur nga. Aqcawq nae bifnaeq damqnaeq-euq dzaqnar dzaq-eu laer maqngeur nar, coeqdoi mir-aer tiqjeq yar maqmr dzaq nya-eu mirnae, khoernar pirma jawrgar byaqhaw ler-eu laer le-eu garma garpaer taqler-euq mirnae, pyur par pov-ir khawf maqpov dan, caer par ka-awq maqka dan, arsiq arluv par ka-awq maqka dan nga heu-aq lawq. Pirma jawrgar maqle keuv minav-aer taqler-euq mirnae, pirma jawrgar maqbyaqhaw ler ni, Sanqpaq Yeqsur jawrpaw caevkhof lef-awr nae, uqduq tanqtanq-aer Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqmya laer jaceuq luf mae. Khoerngae pov coeqdoi armyav ghaq laer 10 ghaq mae-a lawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar oe-awr nae uqduq tanqtanq-aer jaceuq le-euq guiqlanq huiq khof le-aq tiq ghaq taef maqnga laf ngeur mae-a lawq. Heulof durni gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq za-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae-a lawq. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya-eu-aq ircuf taef mae. Miqyaer-euq dawqkawq arnav muiq-eu maeq khawfni, Miqyaer-euq dawqkawq mqpaq narhaq-awr nae mrcaw-eu, Miqyaer-euq dawqkawq arnav muiq-eu pyaeq hawq khawfni, Miqyaer-euq dawqkawq-anr hageuf-awr nae daefcaw-eu, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof nya-eu-aq ircuf taef mae. Tormar-iq aqdui-euq daefzir lafkhoer coeqdoi 10 ghaq-anr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar oe-awr nae uqduq tanqle-euq khoerghaq-anr dur-eu ghaq nya lor. Maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur jawrgar maqoe ni taqler-eu ghaq jir taef-a laer, tiq ghaq-aer byaqhaw mqbar lof-aer laer yawqha nuinoeq can khoerdeuq khoerghoeq ghaq lof-aer daefluf-eu daefzir aqduimaf pyeufnya lor laer yawqha-euq ha caermawr haw kar-euq, yawqha-euq ha pyaev caer haw kar-euq. Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, or, Miqyaer nae dawqma sarjax bif-euq jawrduq-anr ngaq pyaq irkeuv ma laer aer-eu sarkir pyeuf-eu, aqdui nae mrya sharya-euq, aqdui nae kaya-euq, arsiq arluv deuq, pyurshuir deuq, dzaqdzaq dawrdawr deuq, ghawqnyoer deuq, kharpuq-anr kharsav-anr dawv-anr nae damq naeq ler-eu khoer nawr mir-a lor, ngar mir-a lor. Maqdamq ler-eu khoer nawr nya lor, ngar nya lor laer aqduimaf yawqha-euq ha pyaev caer nae, sharnoeq sharsawr nae yawdaef daef kar-eu. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq yagaq-euq lof-aer, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof laer aer-eu teu maqsiq nya-euq lawnmr nar, iqnan video heu mq yagaq-euq lof-aer, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof nya-eu daefzir pyeuf-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeuflar nya nar, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer khoerghaq baqdanae Miqyaer-euq shaq-awq saer dovlar-eu mae. Aqmeq. Aerkhawf, Miqyaer heulof-aer khaer khawf, Miqyaer-anr guiqlanq maqhuiq khof nya-eu, Miqyaer-anr maqbif khof nya-eu, maqdamq khof nya-eu, Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya laer maqmr khof nya-eu, maqaer khof nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer nawr keuqlof ngar keuqlof-eu ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr hawhaw-aer nuima maqsar. Teumirnae Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq, Tersaqni lafkhoer, Yawsanr Miqyaer nuima taqbi nar laer aertaq lawr. Yawsanr Miqyaer nar aqdui-anr oe nae maqdaeq le nga. Aerkhawf ni, Miqyaer geufmawf-eu jeq, Miqyaer nae khaertaq-euq jeq maqmr nar, Yawsanr Miqyaer nuima nar-eu mae. Tormar-iq aqduimaf guiqlanq huiq khof nya-eu daefzir laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae nymrcif heugar naq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar ya-eu nuisar of laqkhaq caer-eu jofngae ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq mrkar sarkar-eu jeq nav khoertav guiqlanq baw-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof nya-eu, bifnaeq damqnaeq khof nya-eu daefzir tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Aqmeq.